paham kita. Sebenarnya sebelum Allah maghfir lana wal mu'minun minat sudah dua juga. Cuman kita kebiasaan itu bang udah bila mendengar itu berarti itu doa lah. Sebenarnya kada bilanya berlafaz Allahumma itulah berarti doa ada. Dan tinggal kita lagi mengaminakan. Rawahul Bazzaru bi isnadin layyinin, meriwayatkan hadis ini oleh Imam Bazzar dengan sanad nang layyin. Nah, ada sanad layyin termasuk hadis dhaif itulah juga nih. Nah, jadi maksud daripada layyin itu apa? Dhaifnya itu sedikit. Ya karena ada dhaif nang bersangatan dhaif karena itu. Jadi kita meriwayatkan hadisnya dhaif itu masih diperbolehkan asal jangan tentang akidah. Asal jangan tentang hukum halal dan haram. Namun hendak meriwayatkan hadis yang baik tadi itu tentang kisah, nasihat, mau'izah. Kenapa disuruh kisahnya berdoa waktu khutbah? Nah, karena di antara waktu-waktu nang mustajabah atau mustajabud dakwah itu ketika khatib sedang khutbah. Nah, apakan lagi nang membaca doanya tadi adalah khatib. Nah, misal apalagi pulang nih salat sunat istisqa. Iyalah istisqa jailah. Sampai-sampai karena nang asalnya kebiasaan khatib tadi bila mengkhutbahnya menghadap arah makmum gitu nah. Kayak kita rajin Jumat guys. Kebiasaan rajin. Tapi karena waktu akhir-akhir khutbah waktu istisqa itu karena asalnya inya menghadap makmum berbalik madhab kiblat. Sorbannya tadi sebelah sini dia akhirnya pulang. Nah asalnya misalnya sorbannya sebelah kanan ke kiri pulang. Itu maksudnya apa jar? Supaya memindah keadaan. Nang waktu asalnya ini kemarau kada sing hujanan supaya berpindah ada hujannya. Nah itu ngaranna salat sunat istisqa. Jarang benar ini terjadi dilaksanakan dan bahkan bila dilaksanakan juga pun misalnya kada sesuai lawan nomor satunya tuh kada. Ya kan ada 2-3 pilihan kalau kada salah tuh. Jadi yang pertama tuh sebenarnya ini umara nih. Ya misal bupati atau gubernur atau presiden menyuruhkan, ayo jarnya kita hari salat istisqa minta hujan. Jadi sebenarnya itu inya tuh menyuruh 3 hari sebelum melaksanakan salat itu. Jadinya hari pertama hari sebelum nang inya meminta tadi nang jamaah meminta hujan tadi itu puasa dahulu, hari kedua puasa, hari ketiga puasa pulang, nang waktu sembahyangnya itu tadi tah. Nah, adalah namang gawe gitu. Ya hanya kau pulang jangan kayak di kitab tulah pulang bawai pulang binatang-binatang ternak misalnya kambing, sapi, kalwarakan situ hayam, kalwarakan situ maksudnya supaya minta marasilan Allah taala. Nah, waktu istisqa tah. Cuman ada gitu nih ada dilaksanakan juga di tengah lapang juga kadang khutbah juga. Nah, cuman diantaranya tuh kada sempurna bujur tuh. Jadi urusan kayak itu itulah bila umar memerintahkan sebenarnya wajib turunan itu. Ada kita kadar rajin kita sembahyang hajat baca burdah kadang. Itu maksudnya khutbahnya tadi itulah. Nah, ini hadisnya pun hadis dhaif juga. Karena apa jar? Karena di situ ada Yusuf bin Khalid Al-Basti. Jadi sanadnya itu ada Yusuf bin Khalid. Nah, jadi bila ada orang ini adalah empat meriwayatkan hadis nang mana aja tuh pasti hadis yang dhaif. Kenapa? Nya orang nang menyampaikan rawinya hadis ini orangnya cacat ada. Di antaranya apa jar? Kada tapi ingatan. Jadi hadis dari Nabi juga, cuman sampai ke bawahnya rintitan orang yang menyampaikan sanad tadi, hadis tadi ada nang kada tapi ingatan misalnya. Berubah hadisnya nang asalnya sahih menjadi dhaif kan itu. Tapi kita ada juga lah, kita ini mendoakan juga saudari juga kita nih. Mukminin mukminat juga. Nah, itu mendoakan setiap selesai salat biasa rajin ya kalau. Nang astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat ya sampai 11 kali itu.
Astaghfirullah li wal mu'minina wal mu'minat, astaghfirullah li. Kita tahu baca aja. Kadang-kadang ada tahu artinya, kadang tahu padilatnya. Padahal kan padilatnya itu minta doakan, minta lawan Allah Taala supaya mukminin mukminat seluruh dunia diampuni. Itu toh. Kita masuk kita juga. Astaghfirullah li, kalau udah lah astaghfirullah li walil mu'minin wal mu'minat. Kalau Jumat tadi Allahumma ighfir lana, dahulu nih hanya walil mu'minina wal mu'minat. Nah, apa intinya tadi? Minta ampuniakan dosa-dosa kita nih dan seluruh orang beriman laki-laki dan perempuan seluruh dunia. Mun itu pangjar tengah malam berdua seorangan hanya berdua gasan mukminin bagus lagi. Bahkan karena orang-orang itu karena cinta lawaninya katujuh lawaninya teh viral lah bahasa ininya teh. Bila sidin caramah dia banyaknya nang manunti teh. Banyak nang manyasah. Ibak sampai motor basusun biasanya teh. Boleh jadi nya tuh waktu tengah malam menduakan kita. Jadi kita nang tergerak hati hendak kasih itu tuh. Wa an Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu. Daripada Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana adalah Nabi SAW itu fil khutbati pada waktu khutbah yaqra'u ayatin minal Qur'an. Beliau membaca ayat-ayat daripada Al-Qur'an yudzakirun nasa, dia mengingatkan atau menasihati daripada manusia. Nabi setiap berkhutbah pasti ada membuat bacaan Quran. Walaupun kada satu surah, misalnya beberapa ayat, seayat, 3 ayat atau 5 ayat dan seterusnya. Tapi kada sesurahan teh. Nah, itu kelakuan Nabi ketika Nabi berkhutbah. Nah, apalagi tadi termasuk daripada rukun khutbah. Kenapa? Supaya memberi nasihat lawan manusia. Wal Qur'anu khairun ma yu'adzuna bihi. Sedangkan Al-Qur'an itulah nasihat nang paling bermanfaat. Adalah nang lain pada Quran yang lebih bermanfaat nasihat kan ada. Dan kadang-kadang kita memberi nasihat, iya bahasa Indonesia tah khutbah kalabihan pada waktunya mana? Jaka bahasanya tuh memutus mualat. Yo sampai setengah jam atau sejam, tengah 2 jam. Memutus mualat itu. Dan makanya orang tua ada nang jar kita bahasa Arab aja. Pas saja juga pang lah. Karena nasihat yang sebenarnya itu adalah Quran lawan hadis. Gunung Ronggeng tuh sampai wayah ini. Bila khutbah Jumat, Quran ada 2 buting, hadis ada 2 buku, tuntungan khutbah. Naik pulang khutbah berikutnya, yang ngaran khutbah kedua tuh bahasa Arab barataan. Tuntung pulang dilihat jam, sekalinya 2 menit tuntung. Itu Masjid Bani Ahda Gunung Ronggeng, Matapura. Yang akhir-akhir hayat umur guru sokumpal kan kasih itu tuh waktu Jumat kasih itu terus tuh. Napang di Masjid Al-Karamah Jasiden sudah jadi tagur juga diberi saran diberi masukan deh bila hendak Jumat tuh Jasiden kada usah lagi diumumkan apa ngarannya sumbangan Jasiden. Cukup aja udah ada papan tulis catat. Nah, seminggu berapa masuknya, seminggu berapa keluarnya, ada saldonya, selesai sudah. Dan cuman kadang manusia banyak nih kadang-kadang lain-lain yang kayak itu aja bes diumumkan. Jadi sidin kada kawal lagi ke situ pindah ke Bani Ahda. Nulun dengar dahulu mun pengumuman sebelum Jumat pulang ada setengah jam ada tuh. Sumbangan si anu untuk almarhum si anu, sumbangan in tuh apakah tuh? Anyar mengaji gitu tuh. Nyama ayatnya sejam dulu di mata purata. Jadi bila orang mayat berarti pukul 11 sudah. Nah, jadi sadang mandian itu. Pun kada hendak mengganggu, dalam masjid ya Allah orang itikaf dalam masjid nang datang songsong tah. Nang mik atas aja sih. Bunyi kan, mik dalam marah kan.
Tapi mun di kitab Ihanatul Talibin adalah bila orang tuh khutbah sabigian bahasa Arab itu minimal saikung nang paham mengerti bahasa Arab. Bila khutbah nang pertama dan nang kedua bahasa Arab beratan. Harus ada nang paham saikung barang tuh. Jangan sampai artinya orang nama khutbahnya kada paham juga kayaknya. Kan orang nama khutbahnya tuh kada paham misalnya. Ya ada nang tukang khatib nih, nang rajin, nang mahir biasa mahutbah, tapi khutbahnya itu bahasa Arab. Aku ampih jar mahutbah kenapa? Takutnya walasnya sekalinya aku nang membaca aja kada paham. Mun dipikir-pikir beneran juga. Seorang aja kada paham bermanfaat kesan seorang ternyata kata kawaduh lah. Ini isi khutbah itu diantaranya adalah nasihat, wasiat. Nang kata-katanya yudzakirun nas nang mengingatkan manusia, manasihati manusia. Lamun nang diingatkan, nang diingatin, nang mendengar ni kada paham juga kayak apa. Atau misal juga adalah kayak di Gunung Rongi teh. Baca Quran artiakan dengan tafsirnya. Kemudian baca hadis artikan dengan syarahnya. Selesai. Jika maksud itu kada ada berlebihan pandir dah. Ini karena apa kasus di bulan itu toh dibuka di khutbah kan? Sampai hari ini tadi ada kasus apa namanya BBM naik, sabarataan berstatus BBM naik. Jadi ada orang membaca daripadanya banyak nang mengalohnya bang, lu lihat di status kawanan dah. Banyak nang mengaloh larangan deh. Tapi ada aja bang nang mengaaloh bagus. Kenapa anunya? Biar aja larang asal ada. Daripada barangnya larang, barangnya kada ada pulang. Jadi jarulan kata alamatul jazmi as-sukun. Orang belajar ilmu nahwu lah, ada jurumiyah dan ada wa alam wal jazmu alamatani as-sukunu wal hadfu. Alamat jazm itu dua, sukun lawan hadaf. Jadi jar ulama itu apa? Alamatul jazmi as-sukun. Tanda orang sudah mantap yakin itu adalah as-sukunu, beranai saja. Kada banyak bunyi, kada banyak komentar. Kenapa? Sudah takdir. Udah dicatok pengaring tadi sore ya. Jam berapa tuh? Harga sano menjadi sano, harga sano menjadi sano. Udah ya? Baik juga ada barangnya. Nang gas toh harga berapa 25 berapa? Salawiyah gas toh. Biasa ulun mencari itu daerah Martapura tuh. Ada ti alhamdulillah ya kala. Sekalinya harganya berapa? 40 berapa ya? Aja ulun. Tapi ada barangnya. Jadi jalan kita yang kata-katanya tuh nangaran al khalqu tuh lah iya Allah. Nangaran makhluk itu adalah tanggungan jaminan Allah. Bilanya belarang duitnya disediakan Tuhan ya janganlah. Tanang aja tuh. Ada aja sepeda motor minyaknya. Ada dah kalau sepeda motor sawat 2 hari jar rananya di rumah napanya ada berduit nuker minyak. Asa kada ada juga pang zaman ini tuh. Mun dicari itu ada aja bang. Daripada kada berduitnya bener tuh. Jadi mun kada hendak anu karena kada hendak bami minyakan lagi nu karena besatrom tuh. Rane 5 juta berapa kayaknya para 6 juta. Satrom kan mau jalan yang di masjid kan itu. Atau besar bidaran aja pulang babulik. Meninjak aja lagi. Kan apalagi itulah nang kita pakaiakan aja kami misalnya minyak nang di minyak kita itu gasan-gasan ibadat aja juga ada sia-sia juga kita menukar minyak itu. Gasan ka masjid, gasan ka parluan ka pasar kita manjarin apaan iya aja tuh. Ada aja tah diganti Allah Taala aja tuh. Belarang-larang nukat diganti Tuhan aja tuh. Apalagi gasan ka masjid sapida motor teh nang minyak tuh. Udah jadi
sukun-sukun aja nana tah. Sukun-sukun aja. Tanang-tanang aja. Kada usah nang ya'tarid Allah ta'ala alladzi khalaq. Jangan mengetirat Allah taala. Jadi kayak itulah asyaqqu fi rizqi, asyaqqu fi razik. Orang nang ragu dengan orang tuh nang ragu dengan rezekinya sama dengan ragu dengan nang memberi rezeki. Sampai-sampai tujuan jaga benar itulah nang dijaga benar hati ini. Jangan sampai hati itu manilik seseorang nih. Jangan berharap lawan si anu tuh. Oh, biasanya si anu tuh anu jangan. Kalau di dalam hikam tuh lah atau di dalam ihya tuh ada peraturan yang kayak gitu. Orang tuh memberi lah seorang tagaretik anak diberinya kalau nyakut jaga kerja. Kada menyari mam itu. Ada itu pelajarannya tuh. Rawahu Abu Dawud wa asluhu fi Muslimin. Meriwayatkan hadis ini Imam Abu Dawud dan asalnya daripada Imam Muslim. Kemudian hadis berikutnya wa an Tariq bin Syihabin, daripada Tariq bin Syihab radhiyallahu anhu. Tariq bin Syihab anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu qala bersabda. Ujar Nabi, al-jumu'atu haqqun. Bermula sholat Jumat itu adalah hak atau kewajiban, wajibun ala kulli muslimin, atas setiap orang-orang yang muslim asal Islam aja tah, fi jama'atin, pada berjamaah. Nah, nang kada wajib siapa? Illa arba'atan, kecuali 4. Pertama, mamlukun, budak nang dimiliki oleh seseorang patuanannya. Jadi si budak tadi inya kada wajib melaksanakan sholat Jumat. Kenapa? Ada wajibnya tuh karena inya sibuk untuk berkhidmah membantu lawan patuanannya. Cuman zaman wayah ini, apalagi kita di Indonesia, kada ada lagi perbudakan, kada ada lagi. Nang ada tuh paling karena pembantu. Itu bahasa wahininya asisten rumah tangga. Bahasa keren lah. Kada bahasa kasarnya. Itu kada tetap berjumat kita. Kemudian yang kedua, wa imra'atun, dan perempuan atau bibinian, itunya wajib lah berjumat, kada wajib. Seandainya 4 berjumat pang, soh aja. Malahan afdal berjumat pada berduhur, jaga tolong semalam. Kenapa jadi inya nih kada diwajibkan untuk sholat Jumat? Karena inya sibuk musgulnya apa? Di rumah dan membantu daripada merawat anak-anaknya. Dan ditakutkan, khawatir karena timbul fitnah ketika bibinian turun ke masjid. Jadi hati-hatilah bibinian. Nah, jaga masih tah, kada usah nang pina basulek tuh kada usah. Nang dihimat nang tabel pukur nang gincil tabel tuh kada usah itu. Nah, namun kita kada ada jawaban kita. Seadanya aja tulak dah. Tapi menutup aurat perlu dijaga adalah. Hati-hati bibinian aurat ditutup. Jangan jadi fitnah. Kemudian kamu lagi wasobiyun, nang nomor 3 adalah kananakan sobi. Nang belum masih mendapat balik, belum batasan taklif lagi. Tapi lamun inya telah umurnya 7 tahun, inya sudah bersunat, paham cara berudu, paham sembahyang, itu inya bilompat berjumat sah. Nang 7 tahun tadi. Ada di sini rajin nah, di pas pintangan kamera. Nah, ini nah. Ini jam. Nah, itu anak Udin Lamis dah. Bilanya sujud kadang balik ulun nggak kayak apa apalanya tuh. Jadi jarulun nang diandak tuh ininya nah. Yang kadang tak ininya nang sujud nah, apa ngarnya kopiah. Jadi sujudnya tuh kasininya nah. Kada wandahi kalau kada. Jadi sambil dituduh ya. Bueno balik ulunnya membawa katikan itu nah Allah nang tasbih bakatik tuh. Bueno untungnya ada bocah tuh tak. Jarulun apa lagi baca itu? Hitungannya banyak nang dibaca kada ada. Amicik kejak tenan. Nah, tapi kan Bapak pahamnya lawan Mas Sigit paham. Contoh
bohong karena basalah atau untung karena bajumatan basalamannya. Jadi mengerti udah tuh. Nah, tapi intinya tuh wajib lah bajumat sebenarnya belum lagi. Tapi karenanya sudah 7 tahun, misalnya inya paham baudu, inya paham sembahyang, bilanya sembahyang tadi diterima, pahalanya tuh. Seandainya berbuat dosa bang, orang itu belum lagi, belum masuk lagi. Jadi kolamnya itu belum dicatat lagi tahu gitu, nah, amalnya tuh. Tapi untuk beramal daripada kebaikan dicatat itu dah. Itu lah. Kemudian yang keempat, nang kada wajib bajumat adalah wa maridun, orang nang sakit. Kenapa? Nah, mangangalihinya aja kan. Tapi sakitnya pun nang kayak apa? Anu jar, sakit anu apa? Berarti sebabahang. Itu lain urusannya. Atau nang sakit sedikit bener tuh nyalain. Nang sakitnya nang kayak apa garang nang sakit nang malahan itu diperbolehkan menjamak sembahyang. Ya kan misal itulah manggawi sembahyang juhur, manggawi sembahyang asar, pina berat bener bangun daripada tempat turun nang waktu garing nih. Nah itu kan diperbolehkan menjamak sembahyang. Nah sakit nang kayak itu makalahan nang kadusah turun juga gitu. Mau nang garing gak garingan aja tapi makan gancang aja lagi. Lain garingnya itu. Aku garing kam jar tapi makan bang ya pak kawah aja pang ada garing lagi gitu. Nang justru garing bujur garing itu apa kawalah makan kada kawah jar maluak membulik. Ada guru di Matapuran yang bilang garing nih. Bila makan jar abulik. Nah, itu garing banget itu. Unsur kada makan ya gitu dah. Lagi masuk ICU jar. Nah ya gitu dah. Tapi landang lagi tuh unsur ICU tuh. Dan Nabi itu adalah pernah sidin kada umpat sholat Jumat waktu di padang Arafah wukuf, dan ini terjadi di Arafah haji terakhir Nabi Muhammad. Nah waktu itu hari Jumat sholat Jumat lah Nabi kada jar. Alasan Nabi karena sidin musafir. Kemudian hadis berikutnya wa akhrajahul hakimu min riwayati Tariqil Madzkuri an Abi Musa wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah laisa ala musafirin jumu'atun. Tidak wajib atas seorang musafir melaksanakan Jumat. Nah, ini tadi nang Nabi nang waktu berhaji wada terakhir nih. Kebetulan hari itu hari Jumat di sidin di padang Arafah. Adalah sidin mengerjakan Jumat kada. Alasan sidin musafir. Nah, hati-hati pulang musafir memahamnya lah. Kada sembarang musafir nang boleh meninggalkan sholat Jumat. Syaratnya orang boleh meninggalkan atau kada sholat Jumat dan diganti yang juhur aja karena itu ketikanya turun berangkat belum waktu subuh. Misalnya pukul 4:30 berangkatnya waktu di perjalanan masih di perjalanan orang melaksanakan sholat Jumat nyabat harus saja kalau nomor Jumat kada apa-apa. Tapi diganti dengan sholat juhur. Dengan syarat tadi waktu turun belum subuh. Nya kayaknya kan apa jangan ada Jumat musafir. Apabila gerang turunnya musafir tadi jam 9 pagi kada kawa itu. Paham itu lah. Jadi jangan jadi alasan musafir itu karena inya tadi waktu turunnya diperhatikan. Bila waktu turun itu sebelum waktu subuh, inya boleh seandainya di perjalanan kada berjumat boleh itu. Ya, sembahyang di pinggir jalan yang sawah lah. Allahu Akbar situ jadi imam ngong jam motor kan gak diusan aja tak. Motor macam-macam aja deh. Kira-kira mau nyopir tuh lalakiannya binin gak nang banyak ya. Motor kol aja misalnya lakiannya binin gak sopirnya. Ada berteman motor kol nang nyopir bibinin. Jarang ya kalau makan nang dibawanya bebuan lalakian nang wajib Jumat. Dan jadi hati-hati lawan gawian nang cagar meninggalkan Jumat. Jadi ada aja wisi tolah bakameh di higa motor. Di nang motor tuh bannya lisit sabelah. Saben hari di kami. Nah jadi mun cagar meninggalkan Jumat hati-hati.
Ya aku musafir, aku di perjalanan. Turunnya apa? Bila gerang jam 8 hanya turun. Jumat wajib. Bapak ada lawan sopir jadi kita singgah sopiran sampai Jumat nah akun aja mungkin orang kadinya kada akun nah. Ya kalah. Orang kada puasa, musafir alasan sebelum turunnya tuh sebelum subuh adakah? Sebelum. Bilanya sudah bersubuhnya itu puasa aja itu dan itu. Kenapa lagi motor pribadi itulah kada 4 orang juga sampai di mana karena ayo ha turun dulu. Ayo jar sini orang bang masih lagi nang ada bapak ibadah harus satu mat karena di situ pulang ada pulang masjid nang pas orang hendak khutbah karena hanyar naik ke masjid. Nyaman aja wah ini apalagi motor pribadi tuh jangan kada baju mah apalagi turunnya mulai memang jam 10 juga atau jam 11 juga. Jadi dulu ada pendapat guru kapoh dulu tuh ada bab sidin masalah bab haji sidin mengajar itu manasik haji tuh nah dari situ ujar sidin bila orang nih lah sidin apalagi kita itu kan datang ke Makkah itu berapa hari berdahulu sebelum melaksanakan ibadah haji bahkan karena ke Madinah dahulu atau misalnya langsung ke Makkah juga cuman kada mungkin juga pang beberapa hari itu kan ini kada sampai misalnya sebelum berhaji tuh 20 hari dahulu menunggu atau sebelum berhaji itu 10 hari itu posisi pian tuh kada musafir tapi sudah mukim di sana arti mukim itu nang bagusnya sebenarnya kada menjamak lagi yang sampai-sampai kisahnya bilanya orang di Arafah kan di situ ada johor lawan asar ada di situ ada jamak takdim menggawe johor langsung lawan asar ujar sidin aku pendapatku di situ kita kita nang lawas sudah dimakan ibadiam sudah nang jadi mukim nang bagusnya waktu seadanya aja jadi bilanya johor aja asar karena hanya bahasa karena apa karena kita sudah kada musafir lagi tapi mungkin Nabi Muhammad itu keterangan di sini Nabi Muhammad waktu di Arafah itu sidin posisi masih musafir rupanya mulai Madinah berjalan unta tolah sampai ke Makkah masih musafir karena babulik pulang makanya Nabi Muhammad sampai juhur pun sampai Jumat pun sini kada digawe sidin kada baju mahal Rawahu Tabrani meriwayatkan hadis Imam Tabrani bi isnadin dhaifin dengan sanad nang dhaif. Nah, tapi pulang tadi ada kata-kata murid lah si sakit boleh kada melaksanakan sholat Jumat. Nah, nang menunggui orang sakit pun boleh kada berjumat juga. Ya, ini misalnya garing nih lah. Garing itu sudah koma. Satu mat lagi mati. Paling esok dia jangan mati nih jar. Nah, nang menungguinya itu nah inya pas kebetulan menunggui tadi hari Jumat dan waktu sholat Jumat tinggalakan nah orang nih kadakah lamun nang kada ada menungguinya jangan tinggalkan tapi karena lamun ada nama nunggu itu di situ bibinian misalnya bininya kah anaknya ini tah nang orang nang kada wajib ke Jumat tinggalkan ada gantinya Pak tapi lamun nang kada dan mengganti misalnya apa jar di rumah sakit lu kada menungguinya pada aku aja maka kada boleh berganti misalnya nang kada berjumat lagi tak tapi ganti lawan zuhur garing lah orangnya kada garing tapi inya menunggui orang garing kada masuk ke sini maksudnya cuman ini nah ada si sakit ada si garing ini inya nang menunggui wallahu alam tuh lah misalnya tak kita disuruh orang menunggui barang maka barangnya berharga lamun kita tolak baju mat barangnya hilang nang lalakiannya sembahyang Jumat sakanya hilangan sabeda motor hendak kalah kejadian tadi rantau nih jangan rupanya malingnya ada baju mah diuntingnya pulang nang mana hari Jumat pas orang sembayangan karena hanya ini beraksi lawan kunci teh
pok dipukahnya kau berjalan. Kan sakalinya limbah itu napa Jumat berikutnya nang lalakiannya sembahyang bibinian nang betunggu. Dulu kalau nggak salah di Bandung Halep tadi itu hilang pala di Bandung Halep. Jadi bagus saja CCTV itu apa ngarannya tuh melambatkan kehilangan sampai dia motor macam-macam tuh. Jadi bagus saja arahkan kalian apa parkiran tadi tuh lambat hilang. Apa lagi kada CCTV bilang hilang terus ya misalnya kan. Tapi nyatanya dikunci dulu ya Allah, dikunci dulu. Kira-kira apa nah jadi lambat hilang aja. Nah pengejar buhannya bilang parak salam hanya naikkan nggak masih gitu. Jadi nang jaga di luar ada aja. Orang sudah takbir nak rakaat kedua hanya naikkan misalnya. Ada waktu kesempatan paling mencuntan lah. Tapi kita juga artinya nang mana kunci dikunci dulunya. Tutupin nang kuncinya teh. Paling enak hilang sandal bae pulang deh. Nya kita nih kadang ada parkiran sandal dulu mau di Matapura ada parkir sandal yang lah 2000 bila bayar tuh. Ternyata aman kali hilang kalau ada baganangan hati. Ya datang sembahyang kan Allahu Akbar, ajin hilang sandal kok. Kenapa membawa sandal nang harap? Sandal tuh orang kada dijual di Banuaan dibawa ke masjid bursia hilang. Waktu sembahyang nang diganang itu aja kayaknya. Sekalinya mau bayi salam, bulik hilang juga ya kan. Jadi jar ulama nih, biar aja sandal hilang di masjid. Jangan sedih. Nang sedih itu apa? Sandal kita kada kelihatan di masjid. Sandal kita tuh kada biasa tulak ke masjid. Kadanya sandal lah orangnya maksudnya. Kan kita tulak tuh mesti bersandal ya kala. Nah, atau misalnya tulak juga ke masjid sandalnya nang murah-murah gini. Sandal nipon tapi ciri. Napang nipon pada nipon juga tuh huruf. Makanya manukar dihurupi orang udah. Pulang deh. Sandal wani jatah anu nukar tuh kan jar ulun manukar sandal malam harian. Mungkin tahu ungkapan sandal udah. Dulu nukar sandal ini pang. Ini sandal wani ini aja. Hanya wani hujan. Wani panas. Sandal karet murah meriah, hilang kada apa-apa. Rawahu Tabrani wa bi isnadin dhaifin, meriwayatkan hadis Imam Tabrani dengan sanad nang dhaif juga pulang nah. Beberapa hadisnya sanadnya dhaif aja tuh. Kemudian wa'an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Qala, beliau berkata, kana Rasulullah SAW idza stawa 'alal minbari. Nabi Muhammad itu jar bin Mas'ud apabila sudah tetap di atas mimbar istaqbalnahu biwujuhina. Nabi menghadap kepada kami. Ini kalau kada salah lah, ini sudah di tingkatan tangga nang ketiga Nabi Muhammad hanyar sidin berbalik menghadap lawan jamaah. Jadi mahatib itu jelas atau mahotbah itu apa nang pertama tadi tangan kiri tongkat. Nah, kalau misal tangan kanan itu kada kosong itu bajape kepada mimbarnya. Tapi karena bilanya tangannya tadi bisa lawan catatan-catatan apa khutbah, berarti kada apa-apa. Tangan kiri tongkat, tangan kanan catatan khutbah. Jadi semalam ada mau komentar lah, jaka mikrofon itu jarnya kan baru kadang-kadang satilan mikrofon nih. Meninya kada bisa menyetel seorang, ulun tuh aja bila yang tinggi ulun rendah, bila rendah ulun tinggi gitu. Anu jar jakannya lah, subelah anu jar asa pina anu tahantok lawan apa nih, lawan tongkat nih, nang kita nih. Jadi jarnya kalau dia itu jar anu standar mic nih sebelah kanan. Jadi sini di mata perat juga kan, balik pula, nyangka tuh nah. Ada jarak ulun lamun sebelah kanan ininya nang
tundukannya ini nah ditundukkan kada mau parah lawannya kan harusnya bila khutbah itu bila mimbar masih ligar, masuk ligar itu nih lebar, bila lebar itu posisi khatib sebelah kiri, jadi bakas sininya nah misalnya ini lah misal mimbar tak bakas sininya, bila nyamik di sini otomatis tak kasih ini khatibnya. Jadi maksudnya tuh satu hukum artinya kata gawi pelung. Lawan tongkat tadi memang sebelah kiri pelajarannya, ada sebelah kanan. Wallahu alam sebelah kanan tuh di mana belajar atau di mana ada hitam putihnya tuh. Kalau kami nang belajar itu enggak sebilanya khatib itu nang tongkatnya sebelah kiri. Nah, ketika Nabi Muhammad naik ke atas mimbar, Sidin menghadap karena waktu sampai di tangga yang ketiga Allah itu menghadap kepada kita. Dan kepala Nabi itu bila khutbah kada ada paling nyawa itu kada. Kalau nang khutbah itu sampai apalagi lawan ulun lihat biasa tuh di medsos tuh sampai tongkat khatib tuh itu amok itu. Biar guru Udin Samarinda itu kerasukan itu. Apalagi sawat nang ini kayak Nabi Sidin tuh. Itu kerasukan dia Sidin. Kadadalah dianjurkan mencatuk memukul khutbahan itu kadada tok kadada. Itu amok ngeri itu. Rawahu Tirmidzi bi isnadin dhaifin, pulang kemudian mereka hadis ini Imam Tirmidzi dengan sanad yang dhaif dia bilang. Walahu syahidun min hadisil Bara'i, kemudian baginya itu ada saksi daripada hadis Bara' inda Ibnu Khuzaimah. Jadi disyariatkan kita si khatib tadi menghadap arah makmum jamaah. Lamun inya paling membelakangi makmum siapa nang dihadapinya? Jangan teh. Membelokok. Entah sarah aja tadi lah anak cangang kada tadi teh. Lawan jamaah. Ulun kada bisa panglah membaca teks khutbah tuh kadang-kadang kayak orangnya ada orang tuh rajin nang ahli sudah mahir khutbah tuh. Jadinya sampai kertas khutbah itu kawan bener kayak belapas kayak orang nang kayak bebuan pejabat rajin bila sambutan tuh kan ada jangan ngasih deh gitu. Ada orang tuh kadang-kadang bila talapas itu manakah pulang bacanya hilang kan. Jadi jangan biar cangkasin aja nah kada disuruh juga itu. Yang penting khutbahnya kada nyanyok tah. Dilapas pernah pandangan hilang karena tak manakah menyambung karena pulang. Teman sudah orang memang ahli kayak itu pengen. Jadi kada baanon lagi lah. Orang baca puisi itu sedikit yang melihat tawa ada sambungnya tuh. Orang-orang ahli itu. Ada orang jalan kada wani. Dan baca yasin itu kada wani malah pas pandangan kadang. Kalau hilang kan manakah menyambung. Ada tuntung baca yasin. Ada tuntungnya kan apa tadi. Nah, kemudian hadis berikutnya apa? Wa anil Hakami ibni Hazmin radhiyallahu anhu syahidna kami menyaksikan al Jumu'ata kami salat Jumat ma'an Nabi sallallahu basata Nabi sallallahu faqama Nabi itu waktu berdiri mutawakkian sambil memegang kalau ala oson atas tongkat. Nah, jadi kita ini sudah terlaksanakan sudah nengaran dipegang itu ketika khutbah adalah tongkat atau kausin atau panah jangan Allah atau lain pada itu apa? Pedang bisa. Parang. Cuman harus panjang berarti. Pedang orang bari panjang-panjang. Nah, jadi gantian tongkat karena adalah pedang. Itu memang anjuran ketika khutbah. Cuman ada aja yang kada mau sampai wah ini misalnya ada aja yang kada mau khutbah kenapa? Karena guruku aja kada mau khutbah. Kan bisa jadi itu. Ada juga kenapa jadi kada mau khutbah umur masih belum 40. Empat nangaka itu tuh lah artinya tahnya sama ada batakon lawan guru nang kada mau khutbah juga pulang jadi kada mau khutbah aja mun kaya itu tah artinya berarti kada ada khatib bila kada ada khatib kada bajumahan nah, jadi kita sudah silahkan nang kada mau khutbah tapi jangan mencaci lawan nang mau khutbah nah, karena bila nyanya kada mau khutbah juga Jumat kada sah yang Jumat aja kada kawa harus dengan khutbah. Nah, kemudian itu habislah masalah sholat Jumat. Yang akan datang itu masalah babu sholatil
khaufi, bab tentang sholat waktu takut. Khauf itu maksudnya ketika berperang kalau terkait itu. Dan mudah-mudahan aja bang, jangan terjadi perang dunia ketiga. Keadaannya nyaman, jangan gue Iqbal semalam. Pahatan itu di kantor di rumah. Celah rudal, bom lagi. Pahatan kita pengajian nang kayak nah. Gak ada human misalnya bom, misalnya ada ketimbakan orang bertimbak, keadaannya nyaman itu. Jadi nyaman banget kita tenang banget. Jadi itu di antara kenikmatan Allah Ta'ala nang lawan kita nih, itu waktu keluar rumah kada was-was. Nang orang zaman berperang bang pikirkan waktu berperang tuh karena waktu keluar rumah aja nih timbak orang aku, aja ditombak di panah ditimpas orang aku, tuh was-was tuh. Jadi alhamdulillah negara kita nih aman aja tuh, apalagi Indonesia nih aman aja tuh, kita turun besukan aman aja nak kawa warung. Adalah nang khawatir nampak kawa warung tuh lah ada deh ya Allah, paling duit bayi tak bawa kan apa yang ada tak bawa hutang. Kada ada berhutang ya. Bisa mencolok ke kantong, pentingnya berhutang juga. Jar lah. Jar beban warung lah. Anak ada baca lok, ada dua orang. Ini kisah berperang tuh, karena sampai karena dua barisan sop aja, ada sop pertama nyaroko sujud berdiri, kata kedua nah sop nang kedua tuh hanya rokok itidal sujud hanya berdiri ulang. Itu caranya, tapi ini sudah kita pelajari sebenarnya dosa bilal bang, jadi mau ulang-ulang benar ya. Mudah-mudahan bang kita membaca hadisnya itu, mudah-mudahan jangan juga terjadi perang bang. Mudah-mudahan damai-damai aja negara kita nih. Jadi nyaman kayak ini aja udah belajar nyaman aja kita, anak membaca kitab anak kitab apa aja atau kada dilarang-larang teh. Alhamdulillah termasuk nang damai ya, mutmainnah. Baldatun thayyibatun warahmatun ghafur. Jirha minyak larang ada apa jirha. Kemudian ada jebitnya tah. Minyak gas ya, minyak lamok kah, minyak bensin kah, minyak solar kah. Ada Bapak? Mudah-mudahan ada jebitnya. Mudah-mudahan dapat rezekinya aja, tabitnya ada. Kau aja berjalan aman aja juga. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar nas'aluka hubbaka hubba man yuhibbuka hubba kulli a'malin yuqarribuna ila rabbika. Allahumma asri yuba ma 'alimna anna wa la tadhhab barakati ulumi manna sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa alihi wa sahbihi alhamdulillahi rabbil alamin.